Sawv kuv nyiag los ceev ceev los nres nkaus qhov no xwb. Ywm tsev Hmoob no. Kuv nyiag nqa dej zog mus. Peb nres nkaus qhov no txog zis los nres nkaus. Hnub no peb yeej xuas thiab. 3 hli ntuj. Yog tsis muaj cov dav pheej no ces nyuaj li ntag. Cov no cov dav pheej ntawd poob kas nyob rau cov pob no. Thaum nws los nkag ntawd tej zaum yeej yuav kub hnyiab ntawd ces lawv yuav kub hnyiab lawm thiaj xaj los ceev ceev los no. Ub, ci loj loj. Tsis yog nws xij sab tod los os. Thaum los dhau plaws peb tsw kub hnyiab ntxiag kuv xav. Kuv xav tias ntshe yog log tawg los yog ua cas. Cov tsheb loj no tos lawv ho muaj dej tas li nyob ncaj qhov no mas. Ub, tseem ncho pa, tseem ncho pa. Yog kub lwm qhov, kub pem tej qhov tsis muaj pob no ces mag li. Dej ces pab tsis tau li dej. No ib pliag kis kiag tham roj ces kawg cig nplaim. Npej kub hnyiab, ub, tseem cig cig, tseem kub kub ncho pa. Txhua zaus mas yus pom loo fev xwb mas peb ntsib kiag ntawm pab tus pom no tag ntuj ntawm tsis ne. Ub, tsis muaj dej mas mag. Lawv yeej npaj dej rau lawv cov tsheb loj ntawd si. Lawv yeej npaj txhua txhua lub. Lawv tso ntawm lub thaam dej los xwb. Lawv thaam dej ntawd mas lawv cov tsheb no mas txog twg da dej ntawd li os. Ua tsis muaj pab ko ni pab, yog ob tug txawm los pab tej yeej cig loj sab ntawd yom. Tseem nco. Cas tsis muab cov me nyuam khiav kom deb me ntsis ne. Muab cov khoom tseem ceeb nqa mus kom deb me ntsis mas. Coj tus me nyuam mus kom deb. Lub no los pab no. Suav. Cov no yog cov zov kev ntawm poj mas. Yog ncaj, yog xob ncaj qhov no ces mag li os. Twb zoo kawg muab cov neeg los pab yom, yog kawg muab cov neeg los pab, yog tias tseem kub rau tej ncua kev tsis muaj neeg pab yom. Nco pa lug no xwb. Hliv dej kiag nco pa lug. Cov no ces poob kas thaum no tiag. Ces peb tuaj qab. Yog kub loj ces kawg tuaj qab. Tau lawv cov nyob puag pem tej ntav roj pem lawv muag dej muaj nyiaj los nyob caj cov no mas lawv ua khawb dej kiag pem ces lawv nyob pem ces txhua txhua qhov chaw ces los ntim dej los phwj ywg cov npej no lawv mus nqis hav, lawv muaj nyiaj nyob ne. Kwv tij, tsam peb txoj kev, txoj kev tag ntuj no ces cov paj lug xwb, cov pem xwb tsis pom tau ntej li. tsheb no, tsheb 12 los kuj hnyiab ces zoo qhov los tawm plaws lub pom ces yog pab neeg ntawm pom no los nqa cov no los tua. Tsis li ntawd mas kho siab lawm. Tib rau lub peb hlis ntuj xyoo 2014 thaum tsib mus pem cuaj lawm. Cov tsheb nres los nres pawg lug no saib. Cov tsheb ces los nres tag pawg lug no saib xwb. Tsheb roj no tsis tau hla li, tsheb roj na. Tsheb roj ces los nres tom no. Tsheb roj tseem los nyob ze peb luaj. Peb ntshai lub tsheb roj. Ub, xyov. Peb siv tag ntau lub mus ntawd, ob lub tas los tua twb tas. Tas lub tas, ob lub tas twb pov tseg tod. Yog kub qhov no ces yeej ib qho muaj pees has lawv txoj kev thiab. Ua lub ntshai ob tsam no. Tus loos ze. Peb yeej nres qhov no ntej. Ub, xyov. Xa tsis kub hnyiab lawm rau peb. Yeej nco pab lug kub hnyiab, nws yeej kub lawv yeej pom tom pob tod, lawv yeej pom tom pob tod, lawv yeej xaj kom khiav kom deb tom no. Yeej khiav los nres tom no lawv mam li nqa cov ntawd los tua. Nyob ib pliag lawv tua laib. Pab lug pem ntej tsis pom kev. Cov no cov kev tua taws.